Ханымдар мен мырзалар, Ақтау қаласына қош келдіңіздер. Жергілікті уақыт 12 сағат 40 минут. Сырттағы температурасы 19 градус жылы. Ұшағымызда темекшіге болмайтынын ескертеміз. Сонымен қатар әуежай ғимаратына келгенден ұялы телефоныңызды жүрек тұрған тексеріңіздер. Өтінеміз білдектен ұзартпаңыздар және байлау белгілерін бекітіңізден табло сөнбегенше орындарыңыздан тұрмаңыздар. Жүз сөресін ашарылына заттарыңызға үсіңізге түсіріп алмау үшін сақ болыңыздар. Шығалына байқап қараңыздар, заттарыңыз қалып қоймасын. Ақтау қаласына жақсы уақыт өткізгеніңізге шын жүректен тілектеспіз. Транзит ұшақтарыңызға келесі сапарыңыз қауіпсіз дәрежеде болсын. Эйр Астана компаниясымен сапар шеккендеріңізге алғыс білдіреміз. Келесі аманатпен сауда кездесейік. Назарыңызға рахмет, қош сау болыңыздар. Дамы и господа, пожалуйста, город Ақтау. Местное время 12:40. Температура воздуха 19 градусов со знаком плюс. Напоминаю вам, курение на борту воздушного судна запрещено. Также строго запрещается пользоваться мобильным телефоном, пока вы не придете в здание аэропорта. Просим вас не расстегивать ремни безопасности и не вставайте с их мест до отключения табло. Застегните привязные ремни. Будьте осторожны при открытии багажных полок в избежании непредвиденного падения багажа. Пожалуйста, не забывайте свои вещи в салоне. Мы искренне желаем вам приятного пребывания в городе Ақтау. Транзитным пассажирам желаем безопасного и комфортного дальнейшего путешествия. Спасибо, что воспользовались услугами компании Air Astana. Мы будем рады видеть вас снова. Всего доброго. До свидания.